Digital itanaine. Una akaunti ya Kisii, Nyamira, Hobi, Channel 824 na free to air decoders, Digital TV na Smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igoiko yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu vuomogusi. Omokene no karanda ukaribie stera nyago seta. Omokene no karanda ukaribie njera nyago seta kaingucha kainkoronga. Kureya. Chingigikero cy'umugusi n'umurobyo bw'igikoro cy'umugusi uyure n'ikirenga ikigukomanya chimbwe cy'umugusi chingencho chinsoni amunuboroso bw'omunyagitinge yo bakomanye nagiango era abana bamura bakapekirwa service egesara tekyumungo mugakabachegesa mugakonya kubateye manganayo no mungina nero karansana abanda ari nyumba manyasa ba karansite naro komanya bayiseke abaganga abari kunyara baraseme ino umuralia Vincent Onyancha nigo isaransiri n'abamanyi b'ikigusi iriwo konyoria kogosemia nagukumanya iguru gicinyiga kirecho tingekero cy'umugusi agano tokuriga yamange tokwana mange kera togukwanira igoro ye tingekero cy'umugusi twesemye kigusi na kebinto byare na kebinto bire twari tarikinere kira ritukulia la misi chinsa ibiri cyabutuko na boigo moiroro ritukulia juma chinsa isano na ibiri nejideke 15 chia mugaso umurubuli ukubwatia nigo kurigirariwa nebigori byonsi. Biamono na inde umurigererione Ndizi TV asenge ncho yokonyora chinga kiechi egere na inde tuchikolisanga lingana lya Nyasaye na inde boigo gotukwibeka tuchikoyunga na rariaya aturobereirie aseri tukoria rero ekiagera mbuya tunyare gochaka amuna Nyasaye gera litukorie tunyare ko barigia tiga tusabe asenge ncho yokuyarigania tuchikoigwa lingana lya Nyasaye tata na inde tiganko bake na gokobonene ekiara watu anchire na inde tunyare ko litukeri nabono gotuchikolisanga lingana lyao tuasabire nga unyare gotosesenia boigo to amaya aseri etaria Yesu tuasabire na kwegena amina lingana yeli tukolia rero kurwa se gitabu kya Matayo isana 3 tusome 2 na 3 gitabu kya Matayo isana 3 tusome 2 na 3 lige gukwana iga rora umuntu orenge no borwaire bwa ukoma akamuchiera akamutungamira akamutebia omonene onye ngwanja nonyare konsibia Yesu akarambura okoboko kwaye akamukuna akamutebia nanchire sibeka elio awo oborwaire bwaye bwa ukoma boga sibigwa Nyasaye ito na inde oyobeiro muya oyo twancheire toriro litukeri naganete na inde tochikolisanga ringaneriga egera tuchikoyunga ninkiago chigokwana mwana intwe aseri tukeriga amarika yatuasomire liga gokwanira igoro yo monto yomo oyo rwarete no borwaire bwa ukoma muntu oyo akabaga chandegete asemya kemenge akabaga kuligia barwari agaunchukana na chinya gitari chinyinge korene tachieti konyora okogweniwa marika machenu liga gokwananga omuntu orwa obet orengega kurwaro borwaire boiga tarenge gosanga amona abantu nigarenge marange nigare ko babweka ekiagero burere bwa ukoma nigo bwarenge kwambokera igonga munde tayo arenge gwanchirwa nyare gosanga nere bantu mbali ko muikange akabaga menyete atari nonde oranyare ko muikange asemya kemenge goikera amarika machenu wago kuona ngakarosa amo nobokima obora betega komenyera ekiagera tarenge korora muntu kero kendo gocha kumubori nga kiaboka gosenga kiarara marika ya machenu wago kuona ngakarosa amo nobokima oboiga akabaga konya koigwa igoro ya Yesu buna Yesu agokoramaya buna Yesu akogwenia buna Yesu agosibora nere agatwaro kogania goko umerana amona Yesu amarika machenu gago kwana nga kaimoka ngaroro muntu renge no borwaire bwa ukoma akamochiera akaimoka korwa bwaye korwa somochioye akamochiera Yesu akamutungamira
akamotebya monene onye ngwancha onyare gonsibora omonto yo karosa amon ni yali alinga monero agateba nga yaya onye bono ngo chigokwa tiga inkwendi ntaga kweti ekiagera taringe wanchirwa umirane n'abantu na Yesu oyo nera n'umuntu na inde mono nigaringe gotunyanwa amo n'abantu abange igonga nawe yaringe kunyarekana nk'umuntu oyo anyorwe karase nchera goseka karase umugandoria akwemege nwaitu lakini agatebanga narinde lyonsi onye nkogenda ngitwe tigangitwe lakini nintagete inyare kuumira namo na Yesu Biblia gukwana nga Yesu kare n'umuganda omonene omuntu oyo orware tuburori bwa ukoma akamuchira akagenda bakasare akamutunga meranse maumama akamotebya omonene onye ngwancha nonyare gonsibya akamotebya omonene onye ngwancha nonyare gonchena nonyare kongwenia nonyare gonsibya ekiagera konyorosire amuno bugimare ngamuna bawo timanyeti na yerero kuna nyasagwa nchiri ko rali tukeriga abantu abanga subuki moboni go barosete emechando nige barosetie obotaka oboremerwa ochumi ya sarekire nige barosete abantu go barosete amuno bugima bwakera lituko go barosete amuna marwaire ekiagera marwaire abeire gako bamenyere myake menge abanda makweli abeire gako bamenyera se myake menge kero mwaka wikabanyare go sirio monto mwabo lakini amarika macheruga gukwenanga omonto yorwarete ukoma karosa amuno bugima boli arenge nabo akamanya ngomonto bweka oranyare kondusikurwa sobugimobo omonto bweka oranyare gonsibora omonto bweka oranyare kongwenya Yesu Kristo marika macheruga gukwenanga agatwaro boremu tachieti kwobo amwanya bantu ngamba mwaka magena tachieti kwobo akero kende punora nyore kero kende nyasao gotori nyasai nata geteko gotori nyasai nata tego kwama lakini bwobo etini nabo yeme chande tigaleko komenyera muntu oyo tachieti kwobo amuntu ndebwensi agatebanga onyeri tukolyane lyogokwa lire ndero onyeri tukolyane lyo kogwenigwa ndero akamua komuchikomori ya Yesu nekera monyora Yesu akamotebye emechando yaye amarika machenu gakukona ngakagenda asare maumama akatunga maise asamarwaye magoraye akamotebye ngomonene onye ngwancha nonyare gonsibya nonyare gonchena onye ngwancha ekera narosira muno bugimo narosira monego chajwa narosira mono koramwa narosire gosekererwa narosire kunye kogambwa chiero narosire amonene nkonye ntoro mosigo oyo bwa marwaire nabeire nkobogoria asichinga kichinyinge amarika machenu nigagukwana nga Yesu kaigwa ogusaba ko muntu oyoga amonekerero kiaye Yesu akaramboro koboko kwaye akamukuna akamotebya nanchire sibeka Yesu karigere ryo kugani ko muntu oyo karigere ryo gwechanda ko muntu oyo karigere ryo kuganya kwaye gugotaka kugwenigwa amarika macheru gakukwana okwegena ko muntu oyo gukamukuna Yesu kuika Yesu akaramboro koboko kwaye akamukuna akamotebya nga nanchire sibeka amarika macheru gakukwana elio agwo oborwaire bwaye bwa ukoma bugasibibwa nga Yesu karamboro koboko kwaya mukuna oborwaire bwaye bwa ukoma bugasibeka omuntu oli akaraba akababuya ninkitagete kogotebya na inde buno monenda ndetira sole ngokwana linganeri tokogenda somo nene oirane na inde buno kwarenge tokogenda somo nene oirane ne mechando yawo tokoyana na marwaire Nyasaye goikanyare kogokorera lingana ligiya goikanya sanyare kogosesenya na ndio goikanyare gokugwenya temine temyaka ngana ngakiwa chandekire amatukarenga kwa kero kende kwa bere gokorwa rase gitandiki kya marwaye aye mosemerye Nyasaye mochire Yesu tugama sobo syo bwaye motebyo monene narari kwa bere kogoetera
na maine buna Nyasaye ntomira seri tukeria gocha sobogima bwao tokogenda somo nene na komoerese michando yao na ndoira ne buna kwarenge koika Nyasaye anyare gokwamaya koika Nyasaye anyare kogosibora temineti nga yosibira mone mikaye birecha temineti kero kende nga iba gochire yoboragoli temineti nga barabia baba konya gokorobereria yarara mabe temineti nga kero kende barabia ba kero kende ba konya kogosareria gieta nigonta gete kogotebia iga Nyasaye nata gete gokwamaya aye mochiere omontori orwarete no burwaye bwa ukoma tari Yesu mochierete agati kumugwenya yaya erebwe komo nyina kaimukie getambokero yoko mochira Yesu na komo tebingo monene nyene ligwancha onsibie ongwenie igonga egetambokero kiao tio komori ya Yesu yo kankenyare go koletero kogweniwa nkenyare go koletero go cheneka nkenyare go koletera okwaberu kwebibe akerora nyare ko mochira monene to baisa go kwa moyo to baisa koranga kero kinda matuka obo na haire to baisa koranga kero kindi ngochire gukwa yaya ayemotabye Yesu ga gucha setita gekacho moelio Nyasaye tari gucha setinga kichito tari gucha setinga kichito semereti iga gucha setinga kichiaye ne kero Nyasaye chire hoika anyare go kwamaya hoika anyare ko gusesenia to baisa go kwa moyo mama omuga kominto to baisa go kwa moyo omo sauria to baisa go kwa moyo inchwa somo nene Nyasaye togo kolera niga chira mone chinguru choko wenya Nyasaye nko wenyare tatango siborare ponsi abasibire ayekero kendo sibire abwase getanda kya marwaire ayekero kendo abantu bakonya korota bakonya goteba ngatokoba inchwa somo nene motebyo monene twaro kwege na gochia somo nene uno muntu yorwarete ukoma igabege to kwege na kwaye wonsi pia se Yesu na boigo kage nda somo nene Nyasaye tachiti ko mutiga taruetia somo nene kare ni mechando taruetia somo nene katigare te koba munarenge korende Yesu akanyara ko mugwenya tata akanyara ko musibora Nyasaye tigago konye ayekero kino ganze goitera makongwa kera chinginjo na ayekero kino ganeta kunya koretera abantu bandi mechando ayo kunya koraria mangana y'abantu okagengwa atomwa ayo kunya gosereria abantu banda marieta ayo kunya gosereria kero kende abantu bamine rieta yaja gachiutige na yetiga Yesu agokonye ringa neri yatira se chinga gichwenerete Nyasaye ari gukugwenya kurwa somo ikomobe bwebitino bwate kurwa somo ikabwe ndamwa mu bwato go cyandete Yesu akoruserie emekejo takonya kobusure meika yomo sunte go cyasa abantu yatiga Yesu agokonye ancha nayo sibiwe ancho weniwe ikiara buna bobongo borwaire ebine birecha bigo cyandete konya kombuga nemechie konya kogenda maragoli konya gosarya abantu amarieta yaya mwanche Yesu ondebwe nsipio ora nyare go cyase Yesu Nyasaye takonyara kumutira Nyasaye takomusokia Nyasaye na nyare kumukiraniria amayaria aberega kuriya ninganetie nyare kogosabera Nyasaye anyare kogokonya ekero lyuka ora nyare kolyege na ringaneria Nyasaye nigo libwate chinguru chinene chugo chencho bugima bwo muntu omuntu yogachi cyatse Yesu kaumirana muna Yesu tamutigete Yesu akanyara kumukonya naje rero tiga Nyasaye anyare kogokonya tatangu cyari go kugwenya korwa samarwa iraya tatangu cyari go kwamaya ayekero kinde ntakana umubora kana mutakanwa Nyasaye ngo cyari ko basesenia ayekero kinde utavuga ati umuntu uranyare kogokonya ayekero kinde obwato obore maru wechingencho chinyinge Nyasaye tiga anyare go kubwato koboko nanda anyare go koremia ekiagera Nyasaye nikabwate chinguru chogo chencho bogima ringana lya Nyasaye tiriria mangana bosa una bantu bagukagera ngakero kende ringana litogo kwana na mangana bosa yaya ringana lya Nyasaye tiriria mangana bosa tariega asietoborete togo kora egere tochigo kora emiremeye onye diriria ringana lya bosa tutware go chichaga Nyasanga taratatokonya kurende ringana lya Nyasaye niko libogoretie chinguru chinene chogo chenchi mwanya bantu asensengima
erina lilingana lyuka liteneine goikabono ebitabu bya chenchiri lakini lingana lya Nyasaye tiri anyo chencha lyegene lingana eri onye koganeti Nyasaye anyare gokwama ya Nyasaye anyare kogosesenia omuntu oli ogware tokoma kati cha somo nene katu arokugania wogo takanya Nyasaye are komugwenia nigabu chierete Yesu na yerero nchua se Yesu motebye Yesu igoro yobogima bwao motebye Yesu ayarogandete goetera motebye Yesu igoro ye biasara byao motebye Yesu igoro ya masomao motebye Yesu igoro yegasi yao kero kenda segasi abantu nigo bakunya kokobekera mangana abantu nigo bakunya gokonera segasi ya aye mosemeri Nyasaye nanyare gokorwanera Nyasaye nanyare gokobwato koboko amarika ya tuasomanga gokwananga ngekero Yesara mbori tokoboko kwaye amukuno montori urwarete oburweri bwa ukoma oburwere bwaje bogasubeka Nyasaye kerara gokune emechando ya ukwabwate tegotigara kabuna yaringe Nyasaye goikanyare gokwamaya ekero Nyasaye agokune sabanga Nyasaye gokune tiga Nyasaye kune biasara byao tiga Nyasaye kune gasi yao Nyasaye kune gasi ya mabokao Nyasaye kune abana bao ekero Nyasaye abakune obogima tibokobwekana Nyasaye nanyare go chinchu obogima bwao naende anyare go koigorera chinchera chiriota kagerete ngachinyare koigoka asobogima bwao Nyasaye togokorera na mwegenwa naende rega gukwananga ngerio kamukuna oburwaire bwaye bwokoma bugasibeka emechando yaye gaikomo elio igonga kumira namo na Yesu emechando yawo gego ikomo elio abakungu bwao nigo bogo ikomo elio ncherende yonse pyoga netinga Nyasaye anyare kogokorera Nyasaye nguchare kogokorera liuka ekerora imukige tambukiro kyogo chikomolikia omuntu yo rwarete ukoma niga imogetige tambukiro kyogo chikomolikia nekera umira namo na Yesu akanyara ko muhamaya tiga Nyasaye anyare go kwamaya ekero ora imukige tambukiro gyukolitabera lingana lyaye onyare ko muancha Yesu anyare ko gotoria anyare ko gosibora na ndebe ganyare go kwamaya tiga Nyasaye agosesenie ayoyo minto ayekero kende kwanyole chinga kiechi tuasangire lingana lya Nyasaye tiga Nyasaye anyare go kwamaya akoigorere kogo chakarituko asesenie mirimo yao yerituko na boigo chinchera chiao chinyare go isisi go ichurwa amono buya bwa Nyasaye ninganetie nyare go sabamo naye kongo ikomo ali bweri nganeri na inde namanyire nga Nyasaye oyo twancheire tuasangire linganeri naganetie achikogo sesenia naganetie achigo kogwenya ninganetie tuchigo saba aserieta ya Yesu tata na inde tigatoko bake boigo tokobo nene ekiagera naye gwatwancheire into twalisangire linganeriga omonene aselinganeriga lyagwa kochia se bali banyalire kuliegena na nsabire nga linyare go twaro kwa makwerigana libagwenye na kubasibora bali babwato kogania Nyasaye onyare ko bayigorera chinchera bali chinchera chiabo chikorekana kero kende chitabwati okoigoka obayigorere bisieri byabo abakora igikigasi abarase bibarua abarase biyasara Nyasaye onyare ko bamona brabo tigari tukeri Nyasaye linyare ko bali tuko yogo sesenya gocha sabanto bao ko bago chakarituko ko bago soka basoka mono bonene bwa Nyasaye bwao ko bakoirane baina no bonene bwao tata Nyasaye ngo twakoboririe otobekero borendi tata samaki maito katogo chakarituko aserieta lya Yesu tuasabire na kwegena amina marietane Pastor Steven Mweresa namba yane yesimi 07 29 69 66 75 07 29 69 66 75 nigo nkurandia amune kanisa ya Ambassadors for Christ Church aiganya koe chereko genda iranda chimita 500 chioka korwase parayeram nincho tonyare gosanga obuya bwa Nyasaye amo na Nyasaye nagoseni na ninye kobwata mochando ni bwensi nincho na Nyasaye muchare go kugwenya amina.
Ndizi TV obwansu bw'omuguzi. Ndizi TV obwansu bw'omuguzi nigo bono yakinikirundekerene nagokorentera chibiche chinkia naboigo chinkeno nukukigima nabogotonyora asoro gonkorboguzi neji kaunti chito etanaine buna kaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo gotonyora aside kode ya Star Times Channel 195, Go TV Channel 824 na free to air decoders, Digital TV na Smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igoiko yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekigo korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu vuomugusi. Eduka ye supermarket ya Gadmart iyuye igurwa bwanko higa imeyomu chukisi nigebwa tobokoreri bwebirenko bigoromono nabo igogo twari bintu byonsi biryoraganie inseye kiramekemo nigo bakohonia chindagira chugutumeka jikoni buno busiye bwogorugo bokma bulibwa mandase amaguta yugo karangira chinyene esukari echumvi chisabuni chimete omo nibinde binge boigo mbabwete bakery yokoro isimigati ijwere muliro nebinde binge buna chijiwel nechinsa chokobeka koboko mbabwate customer care center yekerengo kigoro asoko nyorobo koreli obosira kigima okobugoriri bwemesiyo yao guika asogo chiko yebuguria ayibwe komanyene boigo onye kobwate libolio nabukugenda guika se desk yabo ya complaints naborobwo nigo barakuligerie omochando oborendi nigo bobekire kurwa gisiri ekerogo soharoro naboigo mbabwate asukwege kigari yao ekiroko so iseduke iyo iliyoko nyorobo koreli bwabo batarire aseduke iyo erimi y'umuchukisi angeni chiabisi chia Guardian iliyo nyorobo koreli ubusera Gadmart Supermarket ebintu byonsi insiye kiramekemo namagurianse. Sauti ya mwananchi. Rais Uhuru Kenyatta, nataka kuchukua fursa kupongeza Teletele kwa kazi nzuri wamefanya kufufua kiwanda Rivertex. Hakika imetusaidia. Mwanzo ni shukrani za dhati kwa rais wetu Uhuru Kenyatta kwa kufanya youth wengi ama wanarika wengi watimize ndoto yao through NYS. Mimi namshukuru rais wetu Uhuru Kenyatta, amefanya jambo la maana. Usafiri ameusarahisisha hasa kwa SGR, na naona pia anarahisisha pia kwa mabarabara. Vile anajenga mabarabara inapendeza kabisa. Rais Uhuru Kenyatta, ningependa kukushukuru kama mkazi wa Kisumu. Mimi binafsi nimeona maendeleo. Barabara umetutengenezea, masoko hapa yametengenezwa, kama mimi tuko hapa karibu na Kibuye tunaona inatengenezwa kwa mwendo wa kasi. Kuna soko hata imeishwa inaitwa Uhuru Business Park. Sisi watu wa Kongowea tunashukuru sana Rais Uhuru Kenyatta kwa kuja kwake huku tujengea hii nyumba, maana hii nyumba imetusaidia sana. Pale nje tulikuwa tunateseka. Ningependa kuambia Uhuru Kenyatta ni asanti kwa sababu mimi nimepata nyumba, na sio mimi peke yangu, hata wa mama wenzangu na watu wengine pia wamepaitika kupata nyumba. Kwa hivyo haipatiki ati ni mtu yeyote anafanya kazi kwa serikali ama ni mtu yeyote mkubwa ama uko na pesa, hata mama wa kibanda anapata nyumba. Asante sana President Kenyatta kwa kuwekeza kwenye taasisi ya Kirdi. Mimi kama kijana nimeweza kuwa an employment creator. I am a capital owner courtesy of Kirdi. Mheshimiwa Rais Uhuru Muigai Kenyatta, ningekuwa na uwezo wa kukupa zawadi hata kama ni mbuzi ningekuletea, kwa sababu miradi yenye umeanzisha maisha yetu imebadilika. Kwa rais wetu Uhuru Kenyatta, ningependa kusema kwamba tunashukuru sana sisi kama vijana vile ambavyo umeweza kutupatia nafasi ya kuingia katika nyanja hii ya manufacturing. Mimi na mwana kuambia Uhuru Kenyatta, Mungu akubariki kwa kuleta hii project hapa. Juka sio hii project hatungefunguka macho. Wengi wetu tulikuwa tumejua mama tunaweza. Tunakushukuru sana Uhuru. Tumeona hizi kazi zikasaidia familia zetu na zikasaidia hata watu wengine ambao tumeajiri kazi. Tumesema asanti, ubarikiwe na Ngai akurathi. Enyewe Rais Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, prezo umefanya mob, umetuletea kazi kwa vijana, kwa mamadhe, kwa wazee huko mtaani. Wazee wetu wako na kitu, watoi wetu wanapata at least vile wanakula.
Sisi kama mafundi ambao tunadeal na bidhaa ya chuma, tunashukuru sana rais na kwa kutupea hiyo nafasi ya kutengeneza hizo madirisha na kuparticipate kwa affordable housing ambayo ilikuwa is a big project, na kwa pamoja tusonge mbele. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi. Sina dada, uko wapi? Nakutafuta sikuoni, nimejaribu sana kukutafuta, na kila nifikapo sikuoni, lakini kwa bahati umenikumbuka, kwani barua uliyoituma nimeipata. Sasa nakuomba unieleze siku ambayo utafika. Sasa nakuomba unieleze siku ambayo utafika. Sina dada, uko wapi? Nakutafuta sikuoni, nimejaribu sana kukutafuta, na kila nifikapo sikuoni, lakini kwa bahati umenikumbuka, kwani barua uliyoituma nimeipata. Sasa nakuomba unieleze siku ambayo utafika. Sasa nakuomba unieleze siku ambayo utafika. Sina dada, uko wapi? Nakutafuta sikuoni, nimejaribu sana kukutafuta, na kila nifikapo sikuoni, lakini kwa bahati umenikumbuka, kwani barua uliyoituma nimeipata. Sasa nakuomba unieleze siku ambayo utafika. Sasa nakuomba unieleze siku ambayo utafika. Siku gani dada utakuja nikungoje? Sitesheni, ningekuwa na uwezo ningekutumia nauli ya ndege ili ufike haraka. Nimekukosa mama, nimekukosa siku nyingi, nimekukosa mama, nimekukosa siku nyingi. Siku gani dada utakuja nikungoje? Sitesheni, ningekuwa na uwezo ningekutumia nauli ya ndege ili ufike haraka. Nimekukosa mama, nimekukosa siku nyingi, nimekukosa mama, nimekukosa siku nyingi. Somebody, hey, with somebody, hey,
introducing Rono Brown kwa guitar rhythm. Wapi makofi ya Rono Brown? Thank you. Kwa razi tusitweke mikono juu, tupige makofi mawili peke yake namna hii, twende. Kila mtu. Thank you. Endelea kuenjoy mziki wa kubwa Maroon Commandos. Mono mwancho maligereria on Ndizi TV toko kwani kuruga ase studio nga bwa kirbia andonsi asovera tokurwa anto wakanga mbia mono ase wachora kobaime ya Ndizi TV nero bwansubo mugusi ekeroreri tukolia Jumatano chitariki ni 15 umutenyi no yo 12 mwaka no yubwekiri bibere na mirongo ebere no yomo ekerobono twisiri gukura umwaka 2021 na goso umwaka 2022 umwaka okageire goso umwaka bwobochori umwaka oli bwokoligia barayi baito imense ito ya Kenya kurende twakwareganirie ase mambia bono maiga yokonyora marandia mayaki makoro ase studio na intubono twirire ekerogo kio bontereba tokorundi gogo ikachinsa isato chabono mambe igoto kwareganirie kigima kuruga ase studio unabotambe umurobelyo Ensakia okoreto mwananchi Sara Nyarangi Ontita Nigeria ne tindali change italia ne Brighton Makori go mwanju muri anda honse soberede yoto kuorgania senjera ya wena siri tukeria Jumatano ekero wacha kire mambi yao bu ya na ntuto gotaina tucha kama nae wekachinza chilisa tucha bono mambi ga soberede tu kuorgania senjera ya wena nyirona na boga no tubwatia se mitandao ya itasensa media Facebook Twitter na YouTube. Nyura sensa media Facebook na wajora Ndizi TV News na sensa media YouTube Ndizi TV News na sensa media Twitter na bogo to tweet @Ndizi TV News. Nyurana ikatoka tenyense ya Facebook etoko ba live na sensa media YouTube to ba live. Ikero ko soko nyomba mwao ndoma tena toko bogo TV yao kurende kero bogo TV yao nkeiga na bogo so sensa media YouTube na Facebook nyako kwenda goto bwatia asenjira ere endonge. Waigo mwancho moligereria na bogo sanga na into na bogo chakali tuko na into mambingia korwa gotulikera ase namba yesimi eyere ase TV yao tatabinganga yo tuligerere tikorwa kayo gotobwatia korwa bantu bonsi pia bagusiasi mwabe tata goteba chisani sano na momwensi pi intoligo bagwa ose intoligo chora nigo tole maiga kogoshugulikera ayo mugusi andonsi ase kwabeta tulikera bonekerangereri kia uno twagotebiri asole wetera enamba yesimi eyerega bwase TV yao boigo oyo minto batebiri na mogo tonyara wetera asensemo ya Facebook Twitter na YouTube no tolega ali tumejaja boigo giga se studio live no togotoka ase epare nene ya Kisi Nyakoe no turasa magacho a new Brighton apartment ekero
okoenda gochichinse mochanya koe mate no torega butume polea no tukuganyete ayo mwancho murigereri obwate itangazo no bwate nyangi no bwata makweli unabona iga ichoire utagete kumanya abamino chinse china be credit kera aboro monto agwagira abantu abatainga yaya nyare bo muntu naigwete bobe gose nasirete igoga iga nonka no nyomba leta litangazo lya ebe biashara abantu bonsi bamanye asogokorera oboncholi bwao taliande nigaiga Ndizi TV omorobelio bwensakia tukulibekere kegima mpaka kero muntu anyare kumanyanga nyarebe narasigete igo bono kaba mona into kurbono iga goika chinsa isato ekero toguchikokoretera amagazeti yeli tukulia lero litukulia Jumatano kurwa buto enda mangana maya unategete kurugoro mpaka bono mambia kurwa bwo lero nere litukulia Jumatano yo mto Brighton buna butambere tukuria tumadia Jumatano nigo tokuria kisemi ime yorongoro turagusi ama nese itengima aneno nyorotena amete sara omwakonda abantu nigo bakwanira igoro ya siasa lakini ekero tukuria sense mo kisemi omwaka goja abana bandate kwariga nigo chikokora matem anene kero bachokora umutinyo gatatu mete matem tanya gokorwa gesa 844 chaka matem tanya gokora umutinyi ogatatu kurende kubotekana nebinyi bya COVID-19 ebiatigeta sense yetu ya Kenya ekagera msimu kose obonchoreri gwe calendar asa masomo bono abana ni baje gukora matemu omutinyi ogatatu nando nyorena umwakonda matemu gochera okora mpaka grade 6 grade gya sita grade 6 nje bara okora matemu annekero serikali ndete kobe komoroberi bugo change amangana 844 gochi amangana CBC igo umwakonde ni go bwata amangana manga matemu na karo amangana siasa na karo kulende buna into bantu begisemi nigo dotana chisemi tetura chia tora jumostali obosio inde to mauji koria ya mangana siasa gono dotana tigimero beri ya bene bekwe abana karo jokora matemu inde banyore nango kora bale amatemu ya ande to sabana no ne to kwenda sobochori ebura burute bo turona ngo boke turona go chikobo nani go chikwirania ebirengo bya masomo ose kalenda ya masomo maiga igo mwanjo muri anda so berate nigo to kuwaligania sinjira ya bene nyorona nigo bona Ensakia ya moganiri usiengima chi constituency 13 mede gusieto wa chi constituency 13 ase county ya Kisii ewa chi constituency kianda rase county ya Nyamira egatwara chi constituency inye igo bono tua moganiri twatebere na ndonsia so berate bali bakari magwagwa bare kerenyo bali gesima bali kirase bali nyanshongo igo bono twabariganire mwenzi inde munya moko bamuna intu chakira boniga goikajiza jirisa zo chabona mambi abantu bande muri bukyone mali bumachoge burabu twabainyoire bono mambi kurunya marambe mate kona sotu mugirango twabainyoire kere kona kurunya maiya mate ime nigo tobabwate kyandigi 10 embiya mona sokonya kotainga no mulimi na sokote banga Ndizi TV nere egetaseni gyachire nkumagusiye ngima tunashukuru ande nigo tutagete kubekomokia kwana kyanga Ndizi TV yatigire kobegete seni na mbe mogioka aseriro balia gusi asekero mugusi andonsi asare abe machengumbu abe wapi mede mugusi yale ensengima okwenda Canada mugusi no wale okwenda Australia mugusi no wale kirase mpaka Singapore ali saba MCA na bagambi bakorenda bachiko benchmark tingumanye se yungana kiega kare lakini ngunga nigebwata magendero yo 10 asabara ibakora enda bachikora benchmarking nande gento sara kyo 10 umahete Kenya koranye kompia bali na Singapore ego machikote na Kenya Singapore ya chagite na Kenya yani na Kenya ya chagite na Singapore na ya chagite korunse go chigoro korende Singapore bono nigera se birengo bye igoro mono kubwensi itu ya Kenya enona gansengera ko ku Seychelles nagansa gakere ni agateningu kigima oiga bantu ngo tuligeri bari ko ruchense mu cya Dubai bagotebanga bakochonjo naro ko ku Cyprian Brighton Ontita ena butubikane tirieta na gotebeti but agotuligeri butambe ko ruchense mu cya Dubai anawakilisha togotebanga mbiye muno kigima asumugusi korande nsengima na go support egetaseni kia ubwanje tigia chire nkuma kigima ne morobilio chire nkuma morobilio mokong moting Ensakia wene director yetu joni kebatia tena na bantu kurwan sense ya netrand na baromba na to bwata senjira ndonge asutori kwe bachi county chito chichilan chito chiama chito Migori Homa Bay Bomet
Kericho banda to mapei banda to gutubwati asenjera erendo ngito kukwarga ni mwanju muri asoberete nyora na boko tumebirangere bya gutira sinambe yera se skin yao tutevinga yonde to toriri koru nande ngereke gota kete to koretere koru asegeta seni kyao gya chirenguma kyande Steve na kyo obwansu bwo mugusi Ono tiga turaenda sumutimo komo kya sense moyende studio tokoirana ne masema wika asa magazeti yeli tukulia rero. Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Je, wajua kuwa jiji la Nairobi lina idadi ya watu milioni 4.4? Na wajua kuwa tangu tujinyakulie uhuru ni hospitali 4 za umma tu na zingine 2 za matibabu maalum ambazo zimekuwa zikitoa huduma za matibabu kwa watu milioni 4.4 wanaoishi jijini Nairobi. Hospitali hizi za umma zilizokuwa awali ni pamoja na hospitali ya rufaa ya Kenyatta, hospitali ya Mbagathi, hospitali ya Pumwani, hospitali ya Mama Lucy Kibaki na pia 2 za matibabu maalum ikiwemo hospitali ya Mathare na hospitali ya rufaa ya National Spinal Injury. Hii ndio maana chini ya uongozi ya Rais Uhuru Kenyatta, huduma za jiji la Nairobi NMS imejenga hospitali mpya za umma 28 katika maeneo tofauti jijini Nairobi. Hospitali hizi 28 za umma zilizojengwa upya sasa zinawahudumia wakazi takriban milioni 3.1 katika mitaa ya mabanda na maeneo mengine jijini Nairobi, ikiwemo hospitali ya Soweto Kayole ambayo inawahudumia wakazi takriban 50,700, hospitali ya Muthua Uthiru ambayo inawahudumia wakazi takriban 55,500, hospitali ya Gatina Dagoretti ambayo inawahudumia wakazi takriban 63,000, hospitali ya Gishagi Kangemi ambayo inawahudumia wakazi takriban 24,200, hospitali ya Mukuru kwa Ruben ambayo inawahudumia wakazi takriban 7,100, hospitali ya Mukuru kwa Njenga ambayo inawahudumia wakazi takriban 24,500, hospitali ya Tasia kwa Ndege ambayo inawahudumia wakazi takriban 28,600, hospitali ya Kianda Kibera ambayo inawahudumia wakazi takriban 61,500, hospitali ya Undugu High-Rise ambayo inawahudumia wakazi takriban 14,700 na hospitali zinginezo ambazo zimewafaidi sana maelfu ya wakazi wa Nairobi. Maendeleo haya ya ujenzi wa hospitali za umma katika mitaa ya mabanda ni kati ya malengo kuu ya Rais Uhuru Kenyatta ya kuhakikisha kwamba huduma za afya za hali ya juu zimeletwa karibu na wananchi wa kawaida na kwa bei nafuu. Sasa wajua. Je, wajua kuwa Rais Uhuru Kenyatta ametilia manani suala la kuwaunganishia Wakenya umeme? Tangu tujinyakulie uhuru hadi mwaka wa 2013 ni nyumba milioni 2.3 tu zilizokuwa zimeunganishiwa umeme. Lakini katika miaka 9 ambayo Rais Uhuru Kenyatta amekuwa uongozini, jumla ya nyumba milioni 6.3 zimeunganishiwa umeme. Hii inamaanisha kuwa nyumba 1787,500 zimeunganishiwa umeme kila mwaka tangu Rais Kenyatta alipochukua uongozi. Kenya sasa pia ina megawati 2,600 za umeme ikilinganishwa na megawati 1,300 zilizokuwepo kabla ya mwaka 2013. Juhudi hizi za Rais Kenyatta zimeiweka Kenya kwenye nafasi ya kwanza Afrika katika uunganishaji wa umeme. Kenya pia sasa inatumia 73% ya nishati safi ikilinganishwa na mataifa mengine barani Afrika. Sasa wajua.
kwira mase ya mahwe kase amagaseti torore na liali airo bolito bana batambe ni gombo ate gaseti ya The Standard na incha sense mayana ni gombo ate gazeti ya The Daily Nation ase gaseti ya The Standard lingana leire obolito gosedire limwamuni gobono ne byama ebiye biri bienderete gosoki gosibenderete korosi wa sense ya Kenya ni gobono byamoiro koboko umurai bw'ikiama kya ODM Raila Amolo Odinga asibone kiama kya igoro kya rosetiwe asense mo ya Western kiyate kiba ekeroba sogeti kiama ekini goba boreti umurai bw'ikiama kya NC benata asoe ase kiama gose abwatisi umurai bw'ikiama kya ODM Raila Amolo Odinga tachi otigara isiko ya serikali go yarekana buna serikali go jikorosiwa n'umurai bw'ikiama kya ODM asibone kiama ekyo kya rosituritko ligora sensemo ya Western ase abawasiri awo baikeranete buno mu wasiri oli bwa mangana ya agriculture Peter Munya omo wasiri o defense yuchini wa Marwa mbaike ranete ase epati ya beteke koronju epati ya DAB ibone kuruguna Democratic Action Party of Kenya ya bete ya igore tu ase amaga cha Bomas of Kenya ime yomochi o Nairobi asebono umurayo manene wekiamwe kiale wa Munyunyi onyorena wa Munyunyi na leta uturwana hase kiama kia Ford Kenya kero atagete koira libaga erikorende bono nigo asogeti agasoke kiama kia ya DAP Kenya ligoro ase abawasiri aho baikeranete kurwa sensema ya Western asibateruna bono nigo bachakire kogendera nande nigo baochokora ose ekiameke karo kya socket kugoro bakeroncheti obisha nigo batetena nigo baochukubwatisi obumo bwa asimio ra umoja bono metokorosiwe kwebya binge nande stiri ntorojenge binde mbiroro bitarekirania machikali kimbe KBC keganetie abwase bairwe okurero gotindinga onyembali ochigwikirani nabo barachigosiekererwa isiko echi nominations gose otachiko goso ase okubwata chikura omwaka ogocha bono byame binge kero kende nabe birabe binge lakini bichikobunwa nagoso ase ebyame bibinde binene tomaite bira sense ya Kenya kolende goikekige koreke ase bono etokobimanya bune byama bire kando ase ngenjo ntayote birengo chiale ko omonto ndokopoko era kini manyana ebyama ne binge bira Kenya lakini ebyama kya omaraibwe kyama kya ODM uda byokora byarekanire na birigoro chupiringero en singero wiper Moses Vitangoro na bati kya nungero lakini bane byame byabeire binge bano ndona nduchukonyana gosembi chikobunu bisoe ase birosio bomo gochiekero to aneka to enda kwirenu je sobo cholyo bane bumaka ogocha bane ngane enene kigimase gazeti ya the Daily Nation nigo erenga okoirana kwa abantu bali bale bachete retire gose return of retirees geriatric bill yine bill gukwanira igoro ya mangana y'abantu abagotu nande koboko okolikwa naende kwa abantu bali bakora ku pensioners gose bali bagenda to pension barure ase egasi ya serikali bali tayire nigo bono batabire nabo barabaise gucha kulikwa naende ase chinsemo chiri chibwate chire critical gose chinsemo chiri chitagete abantu gokora egasi ase ngenjori tkorigora ntwaro chenga abawaziri abange nabo babaise gwesoya samangana siasa na kogenda na koganeriwa ko resign mabagayo na chigotigara bono chinsemo chire critical nensemo yobochenu ensemo yoborendi nensemo yechisemi bono nga abagotua bukonye bachire retire abantu bachire retire ando nyora abantu bakwenda retire nigo bakwenda ne myaka 55 erineri chikolite tigwe 2019 aso moshoni ababunge baite tinga abantu oikaba kole kurwegasi ya serikali babwate myaka 55 kulinda abandi bagatebanga yaya tigali bagali igenderere gose libagali rosibwe liabantu abegekero bachire myaka 55 konyora muntu taragota mono egere bairane bakonye ase chinsemi chiga chire critical ansemo yechisemi obulendi na health waigo lichikeligo onyeli gochigwancherwa n'ababunge enkwenda rire bunge lichigwancherwa n'ababunge gosengweti kulire egere abantu bali bachire retire lakini bado bali qualified banyari kuirana
ase chinsemo echo chire critical bakonye mang'ana ayo nabo koyanyora ase page ya 5 na limo mwancho morigereria ase gazeti ya The Daily Nation. Mbe sana mbiyo kaseti ya tena abantu bari bako bari tayina nibera nimirimo lakini je koranga nebirengere byaneti ndokina egente kiniyo keranyarage kumisa bakenya anena inyora nabasa banke bari bakodre skuru batakere kuri kwemeremo nande serikali osabara ingo jabari batana kyabasa ingo kibari ko baye mirimo hono mumeremo ke bago chikwegwa bona bari retirees batakete kwira ni gwegasi bono njendo jebna etutete kwira na gochimagega ikera muntu no ritaye tigaritaya ndatumoke akore mirimo yaeka no ritayo gorirwe ngombe tigaendanya kurishe ngombe yaeka buno achake biashara binde bingabira mukonya kintani na nanda irane ase serikali bona ekara lakini rendo inyore nche sokora kwa nendo chenga igera abe nandi byake ekera banta bagocha korokereria babande nturakana nga young Kenyans nturakana young youth mbabu atibo manyi ose mba kunyari mirimo yega lakini chikwende nchire critical chitageta antu bali batwarira uzoefu babu ate experience ke miaka menge nani miaka 55 nche tumi nkoranga bado muntu yitarago tajuyo nyoro muntu wate miaka 55 oli byeiga oli tayeto mugaka niko kuvuga ne kijana ke miaka 35 gose 40 bono igonche mbiyando che bacha komenta amachira ne chinguru ase chinsemo chiri critical lakini chiri chitari critical aro tiga abasai bakorega sibune bwenerete kine karengere likiane nchirandoche ekibono ara egaseti ya The Standard ase page ya meronge berneyemo nebwato mugano igoro na abasa bange korwa sensema ya Western na Nyanza nigo bagosoa ase byombe biribyo bobegu kolengana nigo babulire emeremo ibonekera abantu batena bari retirees bayirana kigazi igwite na abasa batabwa kigazi nigo baenda gosoa ase ebyombe biribyo bobegu ase bono robot rwasokire buna abasa bangi korwa sensema ya Western nsema ya Nyanza nigo bagosoa ase ebyombe biribyo bego na Al-Shabaab kolengana nigo batabwati emeremo omo director wekyombe kya Champions for Peace National Counter Terrorism Center Chema Miili nigo atebiruna obotukini obwena kirina basa bange nigo bagosoa ase ebyombe biri kolengana babwati emeremo na batali ebyombe ibyoka nonyana maliogo yogotindia abangi besoirie basase ngincho babulire gento bagokora igonga ne batali engane yo kwirania abantu ba chiririta emirimo yoka tigaturigiri from another perspective nga abasae mbagwenerete kurigiri gwemirimo eyo igweto mokonyo murabwe nsakunya ko promise yakoteba nga narigia mabaga milioni 4 asabasae igobono ne banga abaiga mbairani gugasi stiria basae baramuno bagotigara batapwati mirimo igone enjukumu ye serikali kubeke mirobulyo bene kwene kyenga basae Kenya ngima at least bake ngokonya kabale na busuki Kenya busyo sarumete no tata mokonyi bo maraiwe nsebika no maraiwe kya magyo mna tana abakenya kuchibara konya chiribu isano nemo omotingo jo konya lakini bono abasa mbara konyeka oroche totena nonechi county nchira leta ji factory ebiwanda biri bitakere gokonya amagendero oroje factory mna yemesi yagachwa se county ya Kisii abantu banyora mabaga amatoke boigo ama chiafkato abasa banyora mabaga igo go create amabaga yabasa go sabantu ne serikali tarabeke mirobiri ya bene sahara iri kwenda kibna abantu angonyora balegasi oroje factory na tiragaju basa mbakanywa mabaga onde bwen sta kanywa ibaga igo bono no ene serikali ji county kiro chimirobiri kichiabekire iri kwenda kibna no ena basaba gusaba abantu bari basomete ngonyara bari kigasi lakini nenda mtu Brighton ni asenga ni yeyo serikali tego chakolika basaye bonsi na ande aro karoto kuligeri Kenya basaye na bange population ya Kenya ya basaye na ande bari graduates na bange ni elia basaye na bari kuiri initiative bache meta serikali yakonya basaye through funds youth funds injiro regera basaye mwebekire no 13 mwama kokonyu chibese chabe kwase grupu ya ino mwachaka nonyene chi project nonyene chi chingoko nebane chi project choko roast fish ponds na private sectors yani serikali gentera akore no gosira
emerobereria abasae boka bagokora ase ng'encho ntebenya abasae bagaikaranse gari Nyamarambe mate eserikali nebarutoirire obogambe nebarailwe obogambe ng'aki agocha konyora omosae oyomo okari Nyamarambe achi komogonya gosama egasi igo na enjukumu ya abasae nabarabo gokora ekwerende ne enjukumu ya abasae kwebeka na gokora emeroberi ebwenerete bairanera oboremi bairanera oboremi egere nari barakonyeke ase ng'encho bono omoroberi noro oyo minto Mildred Momanyi akora ase ensemo ya oboremi omoroberi oende embe ewiki yaeta omosae ograduated korwa university oiranire back ocha ase oboremi agosumeka esukuma agosumeka chinyeni chia oiraneire oboremi naende agotaka ng'aiga na omonto agokonyeka kogoro bono omosae buna oyo I think nabakoba rahisi gokonywa ng'aki nimbwate egento kiane ngokora inkonye nsire mboosti chiloni no chikorwera gabo abasae bakonywa igo bono amang'ana ya mabaga gose abasae igo bono nibwate abasae tutige shortcut tokore gasi tujitume toende tokore gasi none kibago twake kabisa nende tonyari ritoronge rito kino ne county sara nguri kachire abagasae mbare babwata rinkubegerera mono abasae mbare babwate ebisero byabo certificate cyabo batakere gukora no ene mirimo batakere no bagwasiri be contract mo magonyana chi county still bana baro ororere baromba bwate rijike ryabo ritari etigu ryo gwanjira abantu bari no mbari baritayete gohirana nande mirimo mate goteba onde lakini ebirengere bi tokorwa okonyana no muntu oritaire usenkorwa so bwarimu okorire myaka emenge nandi ngo muntu yakwiranigo gochikobana no mugwasiri be county na what experience ki myaka emenge mate bagoteba ngapenya wazee baharibiki jambo egaro togusika bosigo ikase epechi ya gatatu anene ni gobone ekigambiro kiarure ogochika buna o Kinoti anyare ega kobwatu Director of Criminal Investigation Director George Kinoti anyare ga kobe kubyara ye ego chamaega yekikambero nkiarure togochika buna Kinoti anyare ga kwira go ikase jera ya committee anene ekere kina keri kya mubwaterneti igoro yo ye chibunduki ose chibunduki cha omonya biasara monne chimigwanchigi kairira na Kinoti agatebuna ende ase ekobe gochi ase chera ya committee korende tachi kubwati ijikelio bono ni gomo debut registrar harule warrant ose okobolia na umo obisoyo anyara gako ubeku biara kino timeti ngoji kumubeka biara mete mwenye ngufu mubishe bono timeti ngoji kumubeka biara korende warrant ronja sogete litko liegoro kera mutiambai nere oteti una amubwate amutarere amuireme bono twanyitorena asa ngecho siru wekoba maiga chira ngene snake lakini otamere kwegerera sana twararire Kinoti atamere kwegerera nande boyo n'abantu bande bagiteiga batamere kora mwigerera igoro ye sarakasi eyo ose sageyo kulenda okoranga mangana nabakare gabo igo mwederi tanganigo yalenge concept of court nande bono nande ni gade tugona inspector general ilali mtembai amubwate na kumoira wikase kigambiro indaji kweraneria ajikweraniria okomochuguna ni gangire kuiwera iki okonacha wikigambiro ko asoko enda asoko genda prisons bona lakini nyole kiombe kelikia firearms board keli ngia tabata chibunduki chinochire ase ngencho Kinoti omanyana tachibwati bona ngano monchoreri oyo wangire kwanda kwa chibunduki cha korwa ase ekyombe keliketenene tamangana yebirwanerero aiga Kenya tokaraba gosoka bako tetea Kinoti nga mubwatete the wrong party waigo tukarora omusani oime kegima o Jimmy Wanjigi yagesoke na gotebanga stiri George Kinoti nigabwatire mama chandonsi ata iyo kurende na bwatwa mama choka naro gusita iyo ero chiri mamincha yekigambiro mate kigambiro kikiaruro konacha wika okonacho gukora kukobo kuya gosoko bokobe goikora kuigwera litangani igo bono na kioroche abwatire gebigote kabisa mbakari ko mutiga na raisi kwera kingali chiko na rodi ndibwata ayaye lakini roje sara omete judiciary aro nigere independent ya koregasi
ero yo kenyene oje kero ibuna kinoti agotebwa ndase ai ekobe chia secher tawe koba ta kubwatia machiko ye koti gosoko na jawe koti orojo mo kenyo yo kagwaido rensa eren ngakya gojo sugumu mono obwatiri chiko ye koti kubwa yo umedo murayonera tegete kuri dipo exam ndo njeno jena tanga ndia jeto tango shiro kore mitinja ebere ene birekere byano mwanju muri tango shiro gukora tango teire abakenya banya kororera lakini no metenere ora sugumire bantu barachira ase jijereji nera tima itingo rugo kumwarigania kolende bana yoto gotigere koti kyara ochika kwaruna anyara gakubwatu ona tutigera yari bigambiro tuko yatigaga wekaro toko ende page kubwatia gazeti ya The Daily Nation bona omuraiwe nsomoske Uhuru Kenyatta bakubwatira no muraiwe kyama kya ODM Raila Odinga niko bona bakari kuriye chimbinu ne chinchira cyo cyakorosia serikali ya sobwamo abo asibatabire ngatu make azimio la umoja attractive yani komeke obo mubulibo azimio la umoja ruire meli gosegutwaro munguso kegima bona Uhuru Kenyatta na Odinga niko bagende tukubeke merobelio ibene yokwaneke ngamba chigo chencheri chiko ase byama biri bikebike biri bigenderete korosibwa imeyense na kororange byamebyo byakire asobwamo na gosira ekyama kya ODM na kobali bwa elimo elekwana kyanga omuraibu kyama kya ODM mwako gocha onyalire kobaga koira oburaibu ense igonge mirobulyo nero bagenderete kobeka Uhuru Kenyatta na Odinga kwana kyanga ebyamebyo bikebike bigenderete konya korosibwa ngocha biramo kero kende embino ya mabata tuko tumeka neliyo kwa nekyanga onye bya ekyama kya rosi boro mnike kya rosi tuguli tukuli goro gwateba yo mto Brighton DAP Kenya DAP Kenya onye bali bara asubuteneneli gose bali bara se maega yokora su kwebya mebyo onye wetane tirichikolia 2/3 rule onye olenga usaba bali bara obisia se kya mekyo nigo bali abaswati gose mbane omusacha kaboyomo abono bakirusiko mbago chikonyara bakwegwa support ose funds chigo fundi kyamekyo igonye 2/3 gender rule osaba kaka baba abanga se obuteneri kyamekyo ekingeli chiko kwegu support ose kwegu funds chisaine wetera igo kyamekyo nabo konyara kobage kobunwa na go join kyama kya ODM kwena kya Raila chira kabo president eyine merobeliere nchira uchikwana kyanga ayonsi aikiranire utaka konyora aywa mana yanda mangu mwanchu muligere yanyore ase page ya 4 ase gazeti ya The Daily Nation Hana ayuna ya siasa na vere gona mtikiro mondo ngwerwane rale irinda chikora usinkorosia serikali mwaka ngocha karoto kuskobosia gazeti ya The Standard page ya 4 bono nigo ewisara yobo chenu ya endelele kosira umuroberio wae oligo gotebya abakenya banyara bakobetwa chanjo ya COVID-19 ane goikajitari kemeronke bere ne yamochitaraga nonye kigambiro lituko ligoro kya ralitigo sikia ruete okona chabuna bakenya banyara bakobeteriru kobetwe sindani eyo goikajitari kemeronke bere ne yamonyorena erulinge inigo yachite lituko ligoro nene kera serikali atetana gochakira chitari kemeronke bere noyamo umutinyoyo bakenya bari bokonya batara betu chanje mbago jikonyora services go sobokorali gwe serikali konde kambero ni wono kya taba Kenya mweso buna serikali ya kubabetereri korende ministry yo bochenu gwetera somo wasiri bo bochenu mutai kawe ni gateruna directive eri baruete buna wika umutinyi wika tarike meronge bero umutinyi abantu bonsi bakenya banyara bakubitwe chanje iyo eronegendrete niga yakwaneta ya ase county ya Machakos lituko liigoro no okorana ekotinero ya chire ya tebrina ekwende tebego nandoroje na high court suspends nandoroje na ekoti ya suspend ti egende COVID-19 vaccine ekeronande tuarore na ebintu byani oborero obwo emye bya mentide asensi ya Kenya iguna igora abantu
wetani chimisato nigo batogete bare nebinyinyi bya COVID-19 ando yorina litukuria mwisonde omwana bwimitinye tuto nena togete nebinyinyi bya COVID-19 lakini wono nturara na usoko bwaterana nkore katiye bigambero no ebire independent ne serikali go sams kia amsche serikali roche barabo bakanire bari kubetira bakenya lakini nando che binyinyi ebire igoro wono nturama yaki ikigambiro ya jage ko independent monega sia independent ngiri kubwatira ne serikali iri kubeke merubide ya ben roche na omicron ya jide tworoje sisi ya UK yaite to monto yomo chisi South Africa tindiete Botswana Nigeria wono Kenya neta gere kubeka emeroberio ebinyembia ate kamona sensitive ya Kenya korende kigambiro kero yetire nsemo ya tebere buna Bono rende na bakenya mbanya kubeterero kubetu esindani. Right, bona yoma naenda mango mwanchu muligere na buko yanyora ase chigazeti cheli tukolia lero karko yanyoreire copy yago. Toga ndo mutimoko musini ni asensa mwende studio tokoirana ntuchiko batuko na gukora kolera aliara sa magazeti yeli tukolia lero. Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi. Eduka ye supermarket ya Gadmart iyuyo igurwa bwanko higa imiyo muchukisi nigebwa tobokoreri bwebirenko bigoromono nabo igo gutwara ibintu byonsi birioraganie insiye kiramekemo nigo bakohonia chindagira chugutumeka jikoni buno busiye bwogorwa bokma buri mandazi amaguta yugo karangira chenyene esukari echumvi chisabuni chiemete omo nibinde binge boigo mbobwete bakery yokoro isimigati ijwere muriro nebinde binge buna chijiwel nechinsa chokobeka koboko mbobwate customer care center yekerengo kigoro asoko nyorobo koreri obosira kegima okobugoreri bwemesiyo yao gwika asogo chiko yibuguria ayibwe komonyene boigo onye kobwate liborio na bukugenda gwikase desk yabo ya complaints na borobwo niko barakurigiriye omochando oborendi nigo bobikire kurwa gisiri ekerogo soharoro na boigo mbobwate asukwege kigari yao ekeroko so iseduke iyo iryoko nyorobo koreri bwabo batarire aseduke iyo erimi y'umuchukisi angeni chiabisi chia Guardian iryo nyorobo koreri obosera Gadmart supermarket ebintu byonsi insiye kiramekemo n'amagurianse sabaria yichi kilomita chinyinge ni yego chaka nekerengereryo kyo gikubikira umupya yaunchuka nakoba obwonchoreria obubokororekana asumurubilyo bwesabaria yobwonchoreria nigo tokwemanya amanke igoro cyogo cyakobwonchoreria koremereria nabuigo kumanya ebitango biria biraroro boigo nigo tokwirira igoro yabaria baikiranire neganka yabo yobokoro bwonchoreria bwebirenko bigoro mwancho mulina kwaria ririme yo murubiri bwe sabari yo bonchiri yo murubiri kwa yetu na inche ndemo Steven umerana na Steven ndemo kirituko rya lamisi enseye muninsu ya maragoba na boigo mwiroro rituko rya Jumatatu chinsa isano nibiri n'ikidegeka 15 cha mugaso imeya Ndizi TV. Biamano mwanchu muligereria se ogendrete kuligereria umurubiri bw'Ensakia ekartogendrete kuna kogotebya narariare asa magazeti yeli tukolia lero kurugaiga ase studio gendera gotubwatia boigo kuru asensemo ya Facebook buna Ndizi TV News, YouTube tonyore Ndizi TV News na Twitter
tonyore buna at Ndizi TV News ekero tokwira naende togendere gukumanyia nandi tonya gukora kuriranga narariare asa magazeti yeritukuria rere kero nagotebia sa ensemo yane mbwate gazeti ya The Daily Nation nanja se ensemo yani mbwate gazeti ya The Standard yasibone page ya 5 nomo kero tugutiara sensemeri ya siasa bono omugabana bwe county ya Meru Kiraitu Murungi ni onande harakanira gochinchi birengererio maga yokorekana na konyotakire komoko boko murai bwe kiama kia UDM Raila Odinga korende na ndokorana omugabana ini gasukire maega asate biruna ikiama kiae kie bas kiama kiae ni gokigotwara delegate meeting gose abo omukutano bwa batani bae inde ba makorari bene gose ni babajukwa omurai bwe kiama kia Raila Odinga koboko gose omukonyi bumurai bwense moske William Ruto gobone kororekana buna ni goranda chenjire birengeli kiaranja amachikorekana na wamuire goso asas miora umoja kolende onyorena ne nabwate kiama kiae eki kemaiganda na deb kyo harama yaye kiama kia kemaiganda Devolution Empowerment Party harama yaye re pass ando nyorena Kiraitu Murungi na tenali magatana bantu banya como tie pass yaye ni tatwara entereba ni tatwara mauta ni tatwara magoro nero manyitenga kie pass yaye igo bona nando korana o chenjire birengera ya kego lakini ine chingaki tuchikonya karobara chigotware delegate meeting barorengo bagachikoko boko ayona yasia sakarata gusikama tugocha se gazeti ya The Daily Nation page kubwatia ekyombe kyobo chenu ensengi ma WHO bona nigo kia tebirenga agento nkere bubi asa abantu asengencho COVID-19 bona nigegenderete kuimuka igoro asense ya Kenya iyo karitu kuri igoro positivity rate wose nigo yatirete in fact ekaba double ase chinse 24 maega abantu banyatwa bagupimo barenge kiri gwibere chimisa chimi isano na isato 52 na babere abo banyarite gupimo litkuri igoro kurinde abantu chimisato 31 na ubatugete babwate binyinyi ebyo igo yakinire ntwaro chiritukuria moisonde igo twarenge ikianda nugutakianda igoro yemia tuarenge eyemo nugutakianda igo bono COVID-19 yabeire bobe ane ntwaro chiritukuria igoro serikali gekogoserere gucha gubeke lockdown atsenseito ya Kenya singenchunga abantu nibo bagenderete kwenyora babwate ebinyinyi ebyo abwase kyombe kyo kiensengima kiarure egekure getindinga abantu babwate amachiko anene mono chinse cha Afrika abwase nseito ya Kenya torororo kuikaritu kuri igoro mwanchu murigereria enyegitari yaitu ya Kisi Teaching and Referral nigo yabwate abaroire ba COVID-19 25 nomo 26 na barenga senyegitari ya Kisi Teaching and Referral abwate nyegitari ya Kisumu ose county ya Kisumu nyegitari abantu barenge 10 abo banyarituko bakotwara oburoire bwa COVID-19 eyunkorengana no mu county director also public health Frederick Oruoch kurase ensemo ya Kisumu igo ntugwenerete gukumia gose gukumiria nganeyenga binyinyi bya COVID-19 bya sukire ande onyore no mugwasiri bobo chedu mutaika wedi tukode gore karale ka seseme ya Machakos ni gatetena binyinyi bya COVID-19 ebire Omicron bira so asensi ito ya Kenya emirobiri babekre ya bene kolende farante binyinyi biri bya Delta na bigenda deko gochanda gosena bya so ira asensi ito ya Kenya kolende serikali nende tukobeka emirobiri ya bene likwenda kuna binyinyi bimbiri koranda mano kolende obwo bambolina sarangwa na turasoma ngana siasa nande mekutano ne menge goja ndo je binyinyi bya kinde nando no musimu kwe Christmas December ono timeti nande mirobiri kera be kubene ligotanga mangana a COVID-19 nando mete sara bantu mbarare ngwaro tumanye ngobwate binyinyi nande ngo tabwate kero metoko na itali kwe guri kuba ni chintetero kwe mete kero kwa na itali yakoranga ne birengere bya no take egente ngitakiro mandatory kero kwe guri no yambu beri kuba barachaga gupima tiga barachaga COVID-19 no nyaba kusiba rabo bage kero kuna COVID-19 ya bange nabo abange bakabonga ngambara chanje tamanyana abantu nabadomba bale baraenda bapimu lakini nende na tiga mandatory kero kwa na itali kwa rapimwa kwa maigana no bwate COVID stobwate because ntoma iti ngobwate no na toma iti sinimbato stobwate kero bwate mare na bokorregana na bono metene na abantu baro bato bonyamasi bole igoro mono na bagutware binyinyi bikocha na tarorekana na bono uri bwato bonyamasi bole nse nere ekumajiko rali nse mono
Bono ndo chekara nande ngusuka guchimutu ase gazeti ya The Daily Nation omoliki gakari kurwa bosemia anene mona karatorochie chingaki chie Christmas ni mega au agotaba nganye kobwata besende erenke igo elioga chete oruro bosemia buna nakyo ogochigutumeka beseye nalio tenyore asa kon otabire nga onye kobwata besenke orabeke bintu bibeterereti motu kwanse bintu buna rent school fees amo nendagera igo mochi gutumeka chibesa asokugore binte binge chinsema chiche ekaroto kwande Christmas buebe nga January omete kare Christmas gikire ne wiki ya moyo ke gutigara twiko mutinyo goche mutinyo January abwe school fees etakire rent netakire na bintu binde igo atabirenga beka mahitaji ali busio ora yashughulikira kwanza ebibinde kwegokia kogenda chioteri chinene muraratika kidogo obuno bosemia atebire nande karomo kore bintu gora in bulk yana maguta yichinyini ora mafuta ali amanga agocha gusuma mpaka wikere umwaka ogocha egera tuchikunyara kunya kubaka guchandika mono fees rent amone ndagira ora bibeka ase list yago bitanga nororo ebintu binde bimaye kubwati kurumayaga efiste kubura obuno bosemia omoliki bwe gazeti ya The Daily Nation akurwa Krato gusuka bosiasa gazeti ya The Standard ase page ya Kianda nigo bono omubunge Pablo Wino bona twaliro omweso maega yekina kirike mugwateraniti kero atemente kurasa wa kamasasi mo DJ Felix Olinda kero achita se arusiti kineki adropeti ekinekyo kolende ase ekoti era odeana ababu Wino takonyora mweso omotindi korengana nigo nande ekoti ero netete buna nigo nonyo murasite oyo nde DJFO nande omwabere gosekine kiarusi ukonde ekoti ero abekondra nekina mna Papo Wino niga tumigete bunduke ya senjera tabwenreti ebo igondo chingane ineiro bulitoke gasegazete The Daily Nation bagotebanga bamwire kugambira ekesi egenka na gukora mangana mange kurende babu goikachi kuganirwa kumwagachira omo DJ oyo iga enyomba ekero bagendete kuno kugamba ekinekyo ase getali ase kigambero bono bakeretire ase ensemo chingiki chicho abantu oli banyareka bagusiri ubugima ase ensemo ya Enziu River ali ase county ya Kitui bono nigo abaganire gwakanwa maega yo gusiria abantu ange 32 chifamily chiri nigo chitagete serikali ebakane maega yo gusiria bamwe abo bali banchete abwase boigo abamenyi benseme yo batebire nigo batagete egetambukire kikenyare ko bagekorosi waso bwango egere abantu bagenderere gutumeka ase ngencho goikabono iga nabukibwate gasenko ase ogutumeka munyere na ne serikali yarwete irabuna guchire gokonya gusingukire kwagaje taracheri ona ndi tukanyite torena taracheri na ni guchire kwagaje gusana chibese jirali ubuna Kenya abantu banari tobokurume kolende intino gusaba gwitune serikali bekemero ya bene kwena kune taracheri nkorosi weri linde banyale bagutanga amakweri ali agocha aba mabasukano lakini meteba emerobeli kubene na makweri ali daroja kobase ensemiri lakini turonyena serikali na bekubeke emerobeli ya bene bono asiga seti na nda sepeji ya 10 ni gobono chi county chigocha amo bimanyikanda ne block chate buna kolengana no kuburwa wechbese ase anene kurwa se gancha ke serikali ta koirere ogutagendera kwa magendero ase chi county chi unyero na chi county ntubwate western block ntubwate eastern block central block as chi county chigocha amo chata gukora amagendero asobomo todena ni pare kwagajwe kwenda Kisumu kuse Bomet chibara chichi kwagajwe as chi block lakini bono bagote abuna kolengana chipes chiria buri kurwa se serikali akigerere amagendero ko tagendera ase chi county chibona bone county ya Baringo Nandi Samburu rigo Marakwet Trans Nzoia Turkana wasinigishu ni area West Pokot ni wana batebuna abuni go barase block area North Rift economic block kolende ni go baterina ni go ba semeretibuna kwandira bare amagendero kolende chibes chabure kurwa se serikali nene ekerera amagendero yugo kea nando nyorebuna ni go batigareti emetienye abagabana ni batigareti emetienye meka sana baru ochobis
Oigo toroche abantu batano banyatko bagoitwa ase chisegi chingeni kigima chiategete ase ensemo ya Rift abwase chinsemo buna Samburu, Baringo, Elgeyo Marakwet na Laikipia counties. Bona abantu banyatko bagoitwa batano abwase omunyanyimbaro ya mobo olinyatko bagakoraswa tarore chinseme chigacisegi nigo chabere chikwene kiwa ase kira chingaki twarore abanyanyimbo usabo bisabo bulendi bagotuma kuru uchase chinsemechi ligo chikwene kyanga chisegi chiko chagendera chiegenka gose chisegi chiri chiabo barabwa banyena asa banyene bali barabatugia ase chinsemechi ga nigo chisegi chichitara kanyekiwa osichisegi chitara tangu boronge asenge nchontoroche nganande chia tokeira bwaseli tukoligara abantu banyatko bagoitwa batano igobona serikali negwenete bekimiro buli asinsemo chiria twarorire bikosi ebitindi mpaka KDF no mbiro bibinyane CSU bagotuma go chia sensemeli kolenda koranga abantu aba nigo begenete chisegi kiande gikomi chigwateka kirenga kiasi chinseme cha North Rift. Nseme ya Laikipia cha ndombanda chipanditi Samburu Baringo korone asaya na ndo kodena asinale amete donyo tena mo county commissioner regional county commissioner bwenseme ya Rift Valley Mutiambai na yedenera gate abuna abantu bali babwate birwaniro ebitindi mano ko bwabiri ense ito ya Kenya bwate ikirire no nabantu gotwaro bwoba nando china mpaka na basigari echipandi dingu yeje itabasigari ono neri serikali tigetinge bolendi kwenda kibona abantu nko bale ase nchira yering ndongi ase kajedi ya the standard umuri kibwe gaseti ena boleti igorona PPI uroche endoto ya PPI kwirana nenyare kuikirana ase abantu barute birengera byabo abandi bagateana PPI ne abeko chikogendera anna abeko chikoreta ama onjoreri ali atakiri nyore nali tukolia cha mumde muraibu ense uru Kenyatta na kwandete ngane iyo ate abuna PPI nyata kiri kuchikoreta monchori amanena sinse yeito ya Kenya kolende ebirengera ando maenda kuru abandi bagateana yaya PPI no gukora chinga kichaba Kenya nandi takiri kwira na sinse yeito ya Kenya nene chiba singa chatumikire ase PPI chatakiri okora magendero au asense yeito ya Kenya ukorera nkuru ase county ya Kisii yabwaso mukonyi bo mugavana Joash Mangi arorekanire ko enda se kyama kya kiemelie kyama kya Orange Democratic Party maega yokoba no bwamate bwaimekegima no mukonyi bo murabense William Ruto Ona Ruto niga aguchikwenyora akonkero kende maega yoko nekibabuna Mangi ongiri kuira na sense moye kyama kya mubege tabisi maega yo wikirana aso musangirikano o azimio la umoja imeyomoche o Nairobi moye go korekana titariki 10 chomotinyo yoiga o 12 onyorena mo deputy governor Joash Mangi ni gaba musani monene bo William Ruto ande chitaro chingo muraibu mokonyi bo muraibu ensaka se orgongoro usi ni gotwara na omokonyi yanyara kumubwati korinde bono kairani uja sikia kya ntokuma mete siasero tokumanya nande mambina bara irane tokumanya sabu kya gitikorende aina ya siasa ni gotogotana siasa tiatutigera bana siasa Ayo mana yanda Mange enyorere page yago egazeti ya The Daily Nation gose Standard egere onyara ko bago wesomera asobweime intwe twagwonchiri igoro ntokonyara gosomera yonsi ekerabona toko enda somotimo komoke ekaroto kiro mweli obwa mangana ya magazeti tokoirana no ko enda samangana mayase nchira yobwikira nubunategete kurwa lituko liegoro Ndizi TV Ubwansu Bwomogusi. Mam, kwa nini wewe mgonjwa? Sijawahi kuona ukiwa vizuri. Yani Mungu itumuntu kare moyo. Iburi yone nayo mami na ukwane rubona kikware nkuyigo. Ingese no metuntu wanchite mama. Imetomana.
omwana omunyaruka sabiri nigatigire sukuru iliyokulenda ng'ina omong'ina nyamusi uyu rwarete gwetereria ise nigabeire omorebi natali kulinda efamilia ye sabiri nero utigirwe efamili iliyokonyerenda Najina nilifukuzwa shule, nimetuma vitabu za drawing. Walifukuza leo? Na nyinyi watoto wadogo mnafukuzwa? Wanafukuzwa kuna watoto wadogo mbasa wako sana. Mimi asubuhi niambia niende kucheza, alafu utaki kunipea chakula. Hadi nifungulie chakula. Nini hiyo hapo ndani? Ndizi. Ndizi. Si mmekula hii chakula sana? Mmenateta. Aya, bye. Mbapekete mako mbaya. Kushakira rero yakonya kwenye kuomuga konda maru okoretere bintu kulunga okoneri kwanya kumba mero ko ibere inju. Aya. ng'ina koro nekenyoro nigo bamurukire omung'ina nyamusi nyandoso na wagansa kutio kaigu mwana one inchengo konye boli nyamusi iwo kolie ndagera yasoka bikusi niwe tugutioka nabwo atabageni lakini mpara nabatigire kwarorire nche nataka ng'ake no ne simigaria aya ndanyu no na macha huko kwetu Mpeketoni Mshomoroni kuna mababu wanasema kina mzee Mwinyi wako wamesaidia watu wengi. Aya. Egi asiriri njira ruguru njira maate kirigiri njira ruguru obe yange urangeria obe yange bana zebibe selina koebuze yereria egoso lyokwegia ya nyandoso ime ya Ndizi TV kera rituko rya Jumatano chinsi ibere n'enusu cha butuko na boigo mwiroro rituko rya Jumapili muchekera chinsi 10 cha maragoba nyandoso ime ya Ndizi TV obachanu ni goboro bwengencho mono asubogima bwao kurenda asagwetanaine nako yachena buna gokoro bochenu gotwara enyumba ya kebara na macha makinanuku na kurinda chindagira chiriokoria na guchiria sebirengo bibwenerete ngokeanie amarwiri ao umerana na Janet Nyamuamu asago koherera na kogosemia iguru yobochenu gakubwatrana na banyagitari ao asumurubilio wokomenyukuya kebochenu. So that is why we are teaching mwanchwa murigereria omugusio ito mwanyagitingo ito inarito kiri to kana tokoraririrwa gatokuria na riratokonye igori toke tokoraririrwa ndika kitomenye buya kebocha una botambe ngo batabinga yanje bwanje kera ritukuria Jumatano enseye munenusu ya maragoba aiga Ndizi TV Ndizi TV ubwansu bw'omugusi.
kwariganira na ende mwanchu murigereria sensemo yende yokonyora mangana maya senchira yobwikiranu korengana buna tegete kurori tukuri igoro gwika emambia ya bono gendra ko baime ya Ndizi TV tobwati gwetera chinsemo cha Facebook, YouTube buna Ndizi TV na boigo Twitter tonyore @Ndizi TV na kwariganira kigima. Ncheni gonkoro kwa Sara Nyarangi Ontita abo asabanto bamenyete no bale mali tukuri igoro banyore toboko nyibwichu wheelchair korwa serikali ya kaunti ya Kisii waigona korwa babwatani korwa sechinyagitari ao abo bachitamo na koba obokonyo obo mulikito Mildred Momanyi na sangete n'abantu abo litukuri igoro na gutwariganiria oroboti rukubwatia senchira yobwikiranu. Amatuko amake aetire maiga yense guchengera lituko lya abantu bale no bolema na kubeka emerobelyo igoro yokubakonya. Bono Omo County Police Commander Okisi Francis Kooli nigo aenanire chiwilcha gochiase abana bale no bolema. We are there to support government initiative to support persons with disability and at least to complement what the government is doing. Through our networks, we've been able to so far surpass our target of 700. We've donated so far 800. Today we expected 4 children, and today I have 2. But I've assessed there are those who don't need them, but there are those who are on the way, and we will continue supporting them. Chinga kiechecho ebyombe au kubwatirana n'enyagitari enene ya Kisii Teaching and Referral nigo na barubwa bachakia omorobelyo bogokonya abantu b'emyaka au abo babwate no bolema ase ensemo ya Getembe. Lero otwalenge ga Getembe Hospital ase ogokonywa kwalenge kw'abantu baminto abarwalite chinchira cyo gotenyara gusoba bolema hawa babwate igo abaria baminto bacha kobakonya bale Kiwa International na People Living with Hope igo toteba ngambuya mono sana kiagera atwagunduire inga abanta abange igo babwato bolema bwa chinchira hawao na inde mbabwati ogokonya kokonene asengencho bali ko enyara gutara banyale ko bago supply wheelchairs na aso kubwatira nokwo tuachirega kokonya abantu bali Gusii balia kero kende banyorero bolema abandi konya banyoreta achali bakaba balema abalemafu ose kero kende abandi bayibole tuno bolemafu na abantu abange banyale ko bakonyora chiwilche ekyo igo nigo tokotagambia mono ucha serikali asokoruli bageli na kokora partnership togo sabanga tubwatirane tunyale ko batuko reduce disability ase binyoro byaito gati abantu bali banyora obokonyi nigo bagokera obokonyi obu ngweneria egora session twacha lero ko obokonyi gaiga ngo batenga mbia mono mbanga wheelchair ase umwana ono twakire mbia mono ekikiande tagaiga nande giankonyire nanyore kero gianchandete nande motokonye gujibosio nando mana basesenie ande mona gotacha mogendere paka mwegotere amaena twaro ngambuya nande mbuya nabande bagendere ko cyana baro babe bagokonya kaboigo mbuya mone ko era muragendere gokonya abantu baito abo basinyiruko genda egere banyoro engencho yo gotara kurwase bali ginko reporter ya Egetaseni Ndizi TV elietaliane Mildred Momanyi. Mbea mono Mildred Momanyi no nyense ya Kenya kigenderete wakwa nebinyinyi bya COVID-19 na kuirania nse uchumi yense abo sae korwa Gusii nigo bataratigo magega aso kugendera kwirwanirira aso bonchoreria ao Steven Ndemo na twaliganire tyo roboti rukubwatia na omenyete bosonga ase street ya M Hospital ajenga discover nga kuna cheese fruit inaitwa magma. Ibagoro say juice fresh kabisa from this natural sources mnemesi endimu ne chinja ya kawaida. Twarenge gosoma keyu ne ndugu ya nomo nene ngobwati tokonya go discuss yake igonka nganki torakore tonyare kokonya abantu elinde bagendere gokinia fiabo
tugachoranga tukarora ase internet nga abantu mbaroro bakorosie juice natural nende tugatebanga tonyaro korete gente kega gusi naboge ko bage konya abantu abange bali bategete go chincha fe yabo obwo nabwo bonchori bwa basai babere be familia yemo abwo bonchori bwa bwanyara gokina nonye ndwali ya covid-19 gwateka ibya turubanie byasare binge ensengima engake ya covid byasare bembi anyara comment kiagera abantu abange mutai kawe na tebetenga kero montago tumie tangawizi endimu na bego boost immunity yabo to appreciate tinga customers imba tega iga bakanyore juice yo mosie burukanire tangawizi ne ndimu ekagenda ko bakonya kereke kia corona ekikia bege tambi. And that's why to anchire mono ne binde byabere bigoto sibyemebere onakara to konyo to konge to guswete mibere yaito gwetera omukeno gwetuma kwabo banalire kugendereria ire abaguri kogokero bonchori bwabo abwase bono bagusaba basai bande babwatie enchere yugu ekini ne serikali kwegerera bonchori obokoboke burande bya again to jena sabenga this small enterprises business era konyu gweta samangana mna yechi county bare du samangana taxi na samangana electricity from the national government bare du the cost of it na libutwa nyara ko post ya business mune ye wana bage karbe tengire ko kore bintu binga bine biya beire libaga asoko kore gasi yabo bene na kubwa muno bararike no emonto nde na inde serikali nĩgwete kũingĩria gati nĩ biashara bya basae bagũkina aseboniga serikali nĩgwenete goteke time igere go boost biashara bya basae igere bibakonye gochubocio abasae ba Kenya nao bako improve the revenue of Kenya ase okonyora ngakero muntu nabwate biashara bya ako improve country gojenge ense ya Kenya okogania kwa bonchori abo no gukina kwabo elie biashara byabo koranda na kulika banta bange serikali se kuingiria gati erinde nyara goto boost na boto kwendale ase nchira yo ko improve yabasaya bandikira batake biashara bine bigabira abakonya ko be atana ne miremeli ndeta abakonya wetera omugano ye Edwin na Hulda tonyere gwese mina gwesa mimono mono buna basai buna kero bwatekerenga kunyara gukegera na kogesira na kunyara gukagendereri bakoikeria ngeri yao ya kira rituko ginko report legetaseni kia Ndizi TV korwaiga ase Hema Street egotoka imeyo mochiobo songo eri etaliane Ndemo Steven Wasuka motwe mwancho moligereria abarai bonsi bali bakoligia ebirogo ao byoborai bobachori bumwaka gocha 2022 niko baboliwe gotiga gokora emichango gose harambe imeyense ayaniga kwanetwe no monyakero gobwe kyombe kyobachori ne chimbebe IEBC Wafula Chebukati Chitariki kianda omotienyo nane omwaka gocha 2022 nigaba Kenya baguche gokoro bachori iliogochora abarai babo baraganie ekiombe kyobochori ne chimbebe IEBC gekoragwa no munyakerogoye Wafula Chebukati nigo araririe na gotebabuna emechango gose arambe korwa sabarai yaika omoelio chitariki kianda omotienyo yo. As a commission, there have been many important issues arising as we journey towards elections, and key among them, the issue around fundraising by persons who wish to contest in the upcoming 2022 general elections. And this is well spelled out in Section 26 of the Elections Act. The deadline for participation in Harambes was on 9th of December this year. Chebukati nigobo igo arwege kurege tindi igoro yemechango gose harambe egenta tebire keragere abange babarai batangwe korwa ase guchakonyora amasakara yebyama. But what happens is the returning officer you'll be presenting papers to as an aspirant. If there's a complaint that you were involved in Harambes against the law, will reject your nomination and you will not be able to stand for election. Wikirabono ebyama emerongetano nebere na bibere nigo byikiranirie amachiko namarago kolengana na IEBC abwase binde ikomi bitaraikirania amachika yo.
And I'm pleased to confirm that the Commission has completed the second review of the nomination rules. And from this review, 72 political parties were found to be compliant with the rules, and will, in the course of this week, I hope tomorrow, be issued with compliance letters or certificates as guided by the provisions of Section 27 of the Elections Act. The Commission will also inform the 10 political parties who did not comply of the areas of non-compliance. Chinga kiechiecho oyo koligia ekerogo kyobo jumbe imeya nyalibali masaba Mark Botongole nera na kwanera igoro ya siasa ya Gusii na goteba buna ekiombe giechimbebe nobochori IEBC nigo kianyara ko bagekuralia munange chekolikia naende omotenyi omotangani omwako gocha abwasa bolirie abagusii bonsi bali batanyorete libagali okwelikia banyale kwelikia eliogo chigwaka chikura ngoja gochaka tore naende ko register chikura mutinyo January aye kiombekeri kyogo chori kia IEBC ya tutangaseire iga abantu baito murai nyasawa chora lakini no nyasawa chora gweteresa abantu igo bali batarerikia twabasorere mojo kuigorerwa moche kwesobonge egereche kubakonya mochora barai baino Bahigo osabire abagusii bachora barai bamagenderero na korwa esegeto gochia ase abasae achore kurwa sibali barachiche tobekera tiri tomanya muntu kiora akoreki oratorusi kurwa getambo gereke mu gochiga tambo gerokende oratoretera amagendero igoro ya Kisii County engima igonda basabe genteka mu totebenga youth kwa uchumbura nto basawanja totumike bobe etutagete mwake chikura muligio murayo rabakonya barusi siko na bwobo semia kurwase Botongole uchia sabarai bakoligia ebirogo ao byoborai byomwaka ogocha kuligi chikura balegeti na bali togochicha twara maskani twara omorembe digichukura no morembe tigagochaka koleta eburaburu egochaka kogera abantu baitu bache kurwana. Sara Nyarangi Ontita, Ndizi TV. Na omokonyi bumurai bwense Dr. William Ruto nigo agendrete gwakira ekoko omoroberio ye bottom up economic approach abwasaba igo aboletie abarai bali bakorigia ekiroge kenene kiense koralia bene ng'aniki baguche gokorera bakenya na tali siasa cyokubagana abakenya. Inse yemetienyi etano netatu iliyogosoa sobochori obonene bwense ya Kenya ekerundo gyokone ngana ya bottom up economic model nigo kerabogo kia umaraiwe ngane yo oyobo igoro mokonyo umaraiwe ya Kenya umuske Dr. William Ruto ali asoro gendoro goikiana boigo goikera abantu bonsi na kubabolia ko yengane yo okoboko wale ambao tunashindana na wao kwa sababu hawana agenda ya kuuzia wa Kenya kama hii yetu ya bottom up. Hawana track record kwa sababu hawajajenga barabara, hawajaunganisha stima, hawajajenga TTI, hawajajenga kanisa, hawajasaidia kina mama, hata sadaka hawajatoa. Sasa wanatumia mbinu ya kulazimisha watu kutumia maofisi ya serikali, DCI, EACC, sijui wapi, kujaribu kushurutisha watu. Gokwana asege karona barai na boigo abamenyi kurwase county ya Samburu niga barai ya ubakwe bwatania nere Ruto bamomochiri murai bwense ya Kenya muske Uhuru Muigai Kenyatta asogo tekerani ira ya yo kumubwate ya Ruto aseganga ya yo kora ense ya Kenya nganonya magega ya Ruto kumubwate ya ase Chintunda Ibere. Uhuru Kenyatta alituambia yake 10 na ya Ruto 10 na walikuwa mbele ya madhahabu na walikuwa hata wameomba wakapiga makoti. Wakenya wakasikia, tukatangaziwa kila pahali. Sasa imekuwa ni ngumu kuondoa hiyo vitu kwetu. Na sisi tuko kwa bottom up, tuko kwa Hustler Nation na atubanduki, tuko hapo na tunabaki kujenga serikali. Kila wakati, na nyinyi ni akina mama wa kanisa, kila wakati tunamuona naibu wa rais akipiga magoti kanisani, akiomba. Mimi yeye pekee ndio nimeona kwa wale aspirants wa rais akiwa anasema anategemea Mungu. Hakuna Turkana utapata
Hakuna Turkana utapata hayuko na deputy president. Sisi Samburu ndio utapata ile kidogo wanapotea. Tutaenda kujaribu kurudisha. Korengana nagati ya barayabwo nigo batuguteirare omoyaga wa Azimio la Umoja uyokore tariki 10 omutienyo oyo na goteba egari ogochia nyumba y'oborai gose State House nigo ekorundi wa Nere Ruto. Hiyo mlisikia mkutano ulikuwa kwa Raila huko. Si mnaijua hiyo mkutano? Brokers wawili wanasimama ati kusema ati huyo gavana Nyandarua na mwingine anaitwa Murathe. Ati wanasema walidanganya Wakikuyu wachukie nani? Raila. Ati na sasa wataenda tena kuambia Wakikuyu wampende. Itawezekana hiyo? Kikuyu si watu wa kutapatapa namna hii. Wamesimama na wanasimama na deputy president. Alikuwa anasema asaidii watu kwa sababu ako nje ya serikali. Siku ameingia handshake. Amechukua barabara yote, amepeleka Kisumu. Kuna barabara ameleta Samburu? Kuna maji ameleta Samburu? Ndio Wakamba wametoroka yeye. Watu ya Pwani wametoroka yeye. Kwa sababu alikuwa anajificha kusema hawezi saidia kwa sababu ako nje. Mungu atatufikisha mahali ambayo tunataka kwenda. Na mahali tunataka kwenda ni kuchukua State House pamoja na wewe. Nonyachi kampeni nchira cha Kabene ni gavana siasa korwa ase mirengo yonsi bagendrete kwe yakera ekoko. Eretari anem Brian Sagini Isena. Mbia mono oyo minto Brian Sagini Sena sorwa senchira yoboikiranu na gwikirabo murigereria no nkubutulira mangana maya yense ya moya bono mambia asemesa Ensakia korinde tumira na inde chikoraga isano na ibere na 10 igoro chabono maragoba nchigo kumanya ayo amo na yanda mange mbia mono wachora kurigereria Ndizi TV obwansu bwomugusi ncheni gonkoro kwa Sara Nyarangi Ontita. Sauti ya mwananchi. Rais Uhuru Kenyatta, nataka kuchukua fursa kupongeza Teletele kwa kazi nzuri wamefanya kufufua kiwanda Rivertex. Hakika imetusaidia. Mwanzo ni shukrani za dhati kwa rais wetu Uhuru Kenyatta kwa kufanya youth wengi ama wanarika wengi watimize ndoto yao through NYS. Mimi namshukuru rais wetu Uhuru Kenyatta, amefanya jambo la maana. Usafiri amesarahisisha hasa kwa SGR na naona pia anarahisisha pia kwa mabarabara. Vile anajenga mabarabara inapendeza kabisa. Rais Uhuru Kenyatta, ningependa kukushukuru kama mkazi wa Kisumu. Mimi binafsi nimeona maendeleo. Barabara umetutengenezea, masoko hapa yametengenezwa, kama mimi tuko hapa karibu na Kibuye tunaona inatengenezwa kwa mwendo wa kasi. Kuna soko hata imeishwa inaitwa Uhuru Business Park. Sisi watu wa Kongowea tunashukuru sana Rais Uhuru Kenyatta.